Саудаға түскен сәбилер. Бас прокуратура бұрын-соңды болмаған былықтың бетін ашты. Еліміздегі балалардың бүгінгі бағасын біліңіз келсе, тергеу бюросын көріңіз. Сонымен қатар тапсырыс беруші мен сәби сатушының арасындағы делдалдар кім? Бағасын белгілеп отырып босанатындар бар ма? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын Дмитрий Олейников сіздеп көрді. Тергеу бюросы бағдарламасының келесі санын бүгін сағат 18:30-да арнамыздан көріңіздер.